Alhamdulillah hari ini kita hari Ahad tanggal berapa nih, Bang? 12 Juli. Tanggal 12 Juli 2020 kita habis rapid test. Alhamdulillah semua di sini non reaktif. Ini kisah anak Betawi yang berbakti ame ayah, ibu dan juga negeri. Dari kecil dia udah pandai mengaji. Ama duafa anak yatim dia peduli. Jadi bertepatan hari ini di tempatnya Pak Haji Nawawi, kita Insya Allah mensyukuri beliau 69 tahun, mudah panjang umur, ya, tambah sehat, tambah sukses, rezekinya tambah luas, bisa membawa Forkabi lebih maju ke depan. Dan di sini juga nih teman-teman nih, ada Bu Ella, ya. Bu Ella ceritanya gitu, YouTube Ansor. Kota Tangerang. Ah, Lalu subscribe channel Bang Dai. Normal. Jangan Sudah berangkat SD. YouTube Bang Dailami. COVID-19 Lalu subscribe kembali normal seluruh channel Bang kehidupan Dai. Ekonomi sosial dan bisa beraktivitas sedia kala, dan selamat ulang tahun Babe Nasrul Amri, sehat selalu, panjang umur, selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa Taala. Hasilnya gimana hasilnya nih? Bu Ella ini hasilnya barusan. Oh, hasilnya non reaktif. Alhamdulillah. Ini sebelah saya nih Bang Haji Herman. Ah, Bang Haji Herman, gimana hasilnya nih? Ya, alhamdulillah hasilnya juga non reaktif masih tes. Aduh, alhamdulillah ya. Bang Haji Syukur, gimana Bang Haji Syukur? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Ini jagoan pertama, sepeda nih dia nih, sepeda ucapkan terus. selamat Bang Ara yang ke-69, semoga sehat selalu dan sehat, panjang umur, barokah. Dan saya hari ini melaksanakan Rapid test. di tempatnya Bang Ara. Alhamdulillah hasilnya non rapid. Terima kasih. Assalamualaikum. Mudah-mudahan semua keluarga besar Forkabi hasilnya non reaktif ya terhadap ini. Makasih Bang Ara nih, kita udah di Oh, tim medisnya. Oh iya, tim medisnya, tim medis makasih ya. Cita-cita Dailami. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Jangan lupa YouTube Bang Dailami. Lalu subscribe channel Bang Dai. Lalu subscribe channel Bang Dai. Yang mau tahu soal apa aja silahkan subscribe channel Bang Dai ya. Subscribe channel ini gratis kok.